Big up Crosses TV. Crosses TV in the building. So yeah, all over the place. Right then, so we a do the talking today. See deh? Fendi. See deh? These shoes here. And yuh nuh see just mi have on inna the picture. A big top party, mi friend dem tell mi fi go. See deh? Real. Real. See deh? Real to bloodclaat. Mi bag never come yet. And she have the bigger bag to it. And she tell mi, she lend mi the bag fi match out. 'Cause she seh at party. 'Cause yuh know she stay already. At party, at party. Yuh fi look. Okay. Mi a catch this here so. The way mi have so much, mi can't bloodclaat walk. Hold on this one. Mi a get the shoe. Mi a get this bag fi unu, yuh know. Mi show unu the bag. 'Cause mi buy, my bag never come yet. Mi did order it, what name, Bloomingdale's. And mi pay 1400 fi it, almost 1500 bloodclaat dollar mi pay fi it. Let mi tell unu right now. Let mi show unu, man. The bag deh somewhere, somewhere, somewhere. Somewhere. Mi a catch it, yuh know. A catch a bloodclaat bag. A catch a bag. Okay, see that? And this one deh? The bag. Mi just bloodclaat. See the bloodclaat bag. Where the bag gone now? This real. Real. This real. This real. This one nuh real. This one mi buy it from Maxi. Where the bag deh? Fi match the shoes. Yo, mi can't bother, yuh know. Mi just find the bloodclaat bag, yuh know. Mi just, hey, what's up? This is a Fendi mi buy it, but this is not fi the, this is fi mi sneakers. This is fi mi Fendi sneakers, yeah. Mi nuh know weh Hope a go. Mi nuh know weh Hope Town a go. This real. This bloodclaat real. And mi buy it fi match mi bloodclaat thing. Mi nuh know. Mi nuh know weh Hope a go. Wid her foolishness dem. Weh yuh a go wid that? Weh yuh a go wid that, Hope? But mi, mi. Look, check mi collection of glasses. Mi have whole heap of glasses. Mek mi see the glasses. The glasses weh she give mi, the first name brand glasses weh she give mi. All this a real glasses. Mi nuh have no fake glasses in here. All of this a real glasses. Mi nuh have no fake glasses inna this bloodclaat drawer. Mek mi see mi, the glasses weh she give mi. Time for mi love. Yuh see? Mi go test it out. Mi love all if it fake, mi nah. Let mi show unu so people nuh good. Oh, see this so? A this glass she give mi. I mean, she give mi this glass, yuh know. Tom Ford. But never have no case. Mi a crack Tom Ford, 'cause mi love it how it fit mi. And mi go check it out and see if it real. Yes. And see if it real. And she give mi the real thing fi true. 'Cause mi give her real things. Mi buy real things fi her, yuh know. Mi buy Fendi bag fi her birthday. And she seh, "Oh, Kim, you the best friend mi ever have. Jesus Christ." She start crying at the store. And mi buy her the Bottega pink slippers. And mi give her. Hold on deh. Weh the bloodclaat glass? Mi order two glasses, Fendi glass from Bloomingdale's, right? And mi have two of dem and mi give her one. And mi seh, "Tek one and mi tek one." I coulda send it back and get back mi bloodclaat money at Bloomingdale. Get back mi fucking money. Mi give her because mi friend. What, at that time she was my friend. Mi give her. So mi nuh know what kind of wickedness this woman waan set pon bloodclaat mi. Like mi a trouble her. Oh, yuh see the Fendi one? But the next one with the Fendi, mi order two of dem. And mi give her one and mi tek one. This is a different Fendi. Mi give her one and mi tek one, right? Right. Mi give her one and mi tek one. That's the only glasses she ever give mi. And the other glasses weh she buy mi, mi dash it away 'cause mi did vex. Mi nah lie to yuh, mi dash it bloodclaat away 'cause mi did ignorant fi her when she disrespect mi. Mi dash weh it now, seh thinking bloodclaat, mi did like that. The match mi sneaker, mi dash weh that. Mi and she go to the store. Yeah, listen to mi, people. She a mek unu feel like mi a trouble her. Like mi, it's so she wicked. Like mi nuh treat her good, like mi a trouble her. And she a trouble mi, yuh know. Unu nah see, yuh know. She a tell the Jamaican people dem seh mi a trouble her, mi nah trouble her, yuh know. And she a trouble mi. And mi tired of her. Because yuh see, weh she gonna tek the picture? Weh she gonna tek the picture and put up deh and start mix up now with mi other friend dem? Weh she nuh leave mi alone? Mi a tek picture from her page and put pon my bloodclaat page. Yo, people, people. Mi just a show unu seh the woman nah leave mi alone, yuh know. She nah leave mi alone. Mi seh mi done, mi done, mi done, mi done. Mi nuh care what she waan seh until Jesus come. Cause Jesus mi seh. This a mi Gucci glass. This a Brandon, what she seh bout, oh, Brandon lick mi inna di palm tree and mi show mi picky picky head. Brandon broke mi expensive glass. And when mi go back to di Gucci store, dem seh dem cannot fix it, so dem gi mi a credit fi 1,000 and a dollar, right? So when mi go now, when di people dem call mi, Gucci call mi and tell mi seh, yuh remember di other one like this? Brandon did buy mi. No, a mi did buy di other one. Brandon buy mi this one. Mi did buy di gold one fi Christmas. Mi seh mi a go treat myself. And mi buy, and she run go buy it, right? When mi buy it fi mi Christmas, she run go buy it too. She have di gold one. When mi and Brandon a war inna palm tree, Brandon lick on mi wig and lick on di glasses, just drop and broke and bracket broke, right? Anyway, mi call her and mi seh, "Bwoy, yuh know, Brandon broke mi glasses dem and rare, rare," and mi start bawl. She seh, "Alright then." She seh, "Alright then, mi friend, mi a cry Gucci, mi a show yuh how fi do it. Mi a cry Gucci and mek dem change it and gi yuh." Di man seh dem don't, di man, she, mi nah lie, she gwaan bad and she cuss di people dem inna di store. Cause she love cuss di people dem. And gwaan like she a boss. She cuss di people dem inna di store. Mi seh, "Lord, mi nuh like dem embarrass mi." She cuss di people dem a Manhasset. Mi coulda go get di recording. Di man show she behave. She cuss di man and she cuss di man and she cuss di people dem. Mi seh, "Lord, leave dem alone, don't cuss di people dem," cause she love cuss di people dem. All when she wrong, she waan cuss di people dem. So mi tell her seh, di man seh, him can't get back di glasses fi mi, but him can gi mi di credit. So mi seh, "Okay, just gi mi di credit, cause mi can't bother wid di nice." So when mi nuh see no glasses weh mi like, she see a glasses weh she like, di white Gucci, and she thief it. And mi thief it wid her, fi her. And she, mi nuh know why she a come about bloodclaat bag. But yeah, put up bloodclaat picture. Mi link mi bloodclaat wig. Mi just, yuh know, so mi just buy this one and mi nuh wear it yet. Mi just buy this Gucci, but mi nuh wear it yet. Mi get it on sale fi about 100 and something. Mi nuh wear it. Cause mi love glasses, yuh know. So mi nuh know weh she a go. Why yuh tek di people dem picture and put it pon bloodclaat yuh page and mek mix up? Yuh seh yuh love mix up, and yuh seh yuh don't like bloodclaat mix up. Huh? Mi did buy this one. Yes. Mi did buy this one. Mi a go look at glasses mi buy, yuh know. Yuh see this one, yeah? Di way mi did rate di woman. Di woman tell mi must tell lie. Tell di people dem seh she buy it fi mi. And her friend get jealous. Mi buy it, yuh know, and she buy one. She tell di girl seh mi buy it. And mi tell her seh, mi go up on Facebook and mi write and mi seh, "Yes, yeah, big up mi friend, she buy mi Chanel glass." Mi buy it, yuh know. Mek she look good. Just like how she tell Tuffy, but she buy a computer. And Tuffy seh she never buy di computer. A lie, mi a lie fi her, yuh know. Mek she look good. True she wanna see mi wid this shoe. True mi a tell lie. Cause she promise di girl Versace fi her birthday. And she never gi di girl no Versace fi her birthday. And she use mi as bait. Oh, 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 oh. Mi, see, and di Chanel, this Chanel mi did buy it from one booster girl. Mi haffi call Chanel store and seh fi work fi true. No, but dem Yankee dem wear real thing. Di Chanel glasses. Yes. But yuh know, so sometime we buy. Mi nuh care, Jody, mi nuh care. Mi just tired a bloodclaat. Everybody know. She just a tek pon mi, but she a tek di people dem picture. Why yuh tek di people dem picture and put pon yuh bloodclaat page for and start mix up for? Wait, wait, wait. Mi and she go a di Gucci store, and mi and she back di people dem store. Yeah. Mi and she. And yuh know seh we a criminal when we ready. Oh, leave mi alone, no man. Mi nuh know weh yuh nuh go wid yuh new friend dem. Mi nuh no friend. Mi and mi dog a par right about bloodclaat. No, mi nuh no friend. Mi nuh want no bloodclaat friend. Nuh see what friend a do to mi. Mi and mi dog a bloodclaat par right now. Brandon buy mi a dog and mi and mi dog and mi bird and mi cat dem a par. Mi deh by miself. Why yuh nuh leave mi alone? Why yuh tek mi picture? Why yuh tek mi bloodclaat picture fi di page and mix up di people dem and try mix up di people dem? What? Mi nah lie to yuh. Yuh better leave mi alone, yuh know, cause mi a go a station fi yuh. God know mi a go a di police station fi yuh. If yuh don't leave mi alone, mi a go tell di police seh yuh harassing mi, harassment. One lady harassing mi, and mi tired a her. Yes, stop harass mi, cause mi nah bloodclaat trouble yuh. Mi nah see yuh, mi nuh look pon yuh. Mi block yuh from mi bloodclaat page, and mi nuh waan see yuh. Mi nuh waan see yuh cause yuh a wicked. A yuh send Tuffy fi bloodclaat cuss mi, and yuh know seh dat woulda get mi mad. Yuh know dat, yuh know what yuh do. Yuh send Tuffy fi cuss mi, and yuh know seh dat how chip mi head. Cause yuh know seh mi nuh like mix up. Mi love to listen, but mi don't like di mix up. Yeah, mi love di bagga bagga, but I do not like di mix up. And yuh send Tuffy fi bloodclaat trace mi. Like seh mi nuh have no bloodclaat, seh like mi can't trace a bloodclaat gyal. And Tuffy come back and talk yuh business. Mi nuh business bout yuh and Tuffy. And yuh just tek send pon bloodclaat mi, mi gone a mi country go do mi business. And yuh come fi, yuh turn on live fi 8 hours. And mi nah trouble bloodclaat yuh, yuh know. Mi nah trouble yuh, yuh know. Mi nah trouble yuh. And yuh come back again. Mi put one likkle picture. Somebody send mi di picture and remind mi. Kim, yuh remember dis picture? Mi seh, yeah, yeah, yeah. Yeah. No, but mi done, mi done, 'cause she a mek problem wid di people dem. Mi nuh know weh she tek people dem picture and go put it pon bloodclaat page fah. Ah, listen to mi now. She just torment mi now, she nuh leave mi alone. Mi cyaan bother. Yuh cyaan go talk bout somebody else. Yuh cyaan go talk bout somebody else. Why every day yuh haffi talk bout mi? Leave mi alone, nuh man. Sure. Mi block di woman from mi page. I cyaan see nothing. People haffi send mi di things dem. And di day when she cuss, I don't even answer her. I don't answer her, yuh know. But mi waan tell unu Jamaican people, unu see how Hope a bother mi. And yuh know she a seh, but oh, Kim is not Jamaican, nuh speak up fi her. Unu see how she a bother mi, mi nah trouble her. She a start a new mix up now. Mi put up. Yeah, stop it. Somebody send mi di picture. Mi nah chat nobody and seh, Kim, remember dis picture? And Ray Ray nice and cute and Ray Ray. And mi seh, yes, man, mi friend Ray Ray Ray. And mi seh, yuh never, if I di one mix up, but I seh, but Bigfoot, see di bag here, yuh better lend mi. Mi just write whatever mi want, bloodclaat, and she gone tek di thing and put pon di people dem page. Bwoy, mi a tell yuh, Father Jesus, mighty God, yuh can send a good spirit and renew hope spirit fi mi, mighty name of Jesus of Daniel. Mi nah look pon dis woman, and dis woman, why yuh nuh go tek care a yuh pickney dem? Why yuh nuh go tek care a yuh grandpickney dem and leave mi alone? Huh? Why yuh nuh go tek care a yuh dog? Right now, mi stress out wid di dog, 'cause di dog a bite up mi bloodclaat things dem. Huh? Every minute mi haffi look pon him, 'cause him a bite, bite dis and him a bite, bite bloodclaat dat. Yuh nuh have nothing fi do a yuh yard. Yuh nuh have nothing fi do. A three business yuh bloodclaat have. Three business yuh have, and yuh have time fi tek picture. Yuh have time fi sit down pon my page and tek picture. Remember, bwoy, I remember dis glasses. One time, mi love dis glasses, yuh know. Mi nah lie to yuh, yuh know. Yuh have time fi go pon bloodclaat my page and tek bloodclaat picture and put up and cause mix up. Why yuh nuh leave mi alone? Remember seh yuh chat di girl and when di girl bite mi, yuh seh yuh wicked. And mi carry di girl fi go buy shoes fi her, yuh know. And di girl buy shoes fi her, from her. And she go on di most way fi a likkle bit a money. And mi call di girl and mi seh, Bigfoot, mi nuh want no trouble, mi nuh friend, and my friend, mi nuh want no trouble. Mi seh, mi a go call, and mi call, mi seh, mi a go pay di money. And mi pay di money, and when di girl get di money, she send it back to mi. She mek a big problem out a di thiefing good. And mi seh, a mi too nuff, 'cause mi a try sell di thing dem fi her. Bigfoot, why yuh nuh leave mi alone? Mi and yuh cyaan be friend. Yuh go friend mi enemy weh lock mi up and yuh hate di people. Yuh tell mi seh yuh hate di girl like poison and yuh go friend her. And di girl lock up mi bloodclaat. Expect mi fi be friend wid yuh? Mi nah chat to bloodclaat yuh nowhere, no day, no time. If mi dead before yuh, don't come a mi bloodclaat funeral. Hear mi a tell yuh? Hear mi a warn yuh pon dis? Don't come a mi funeral. Hear mi a tell yuh? Don't come a mi bumboclaat funeral. Mi don't like yuh. Mi and yuh will never be friend. Yuh too lie. And yuh too lie fi a big woman. Yuh fi stop it. Yuh too lie. Yuh nah talk truth. Yuh and Tuffy nuh no mix up. Mi nuh nothing fi do wid yuh and bloodclaat Tuffy and money and dis and dat. And yuh mek di people dem seh mi a trouble. Yuh seh yuh a trouble mi. Yuh seh yuh tek di picture. Yuh seh yuh tek di picture from mi page and go and post it and start problem. Alright then, yuh wait. Alright then. When mi lock up yuh bloodclaat and tell di police seh yuh harass mi, di people dem seh mi wicked. Ah? Di people dem seh mi wicked. Di people dem seh mi wicked, mi wicked, mi wicked. Fi go lock yuh up. Leave mi to fuck alone, man. I don't give a fuck bout yuh and yuh dirty friend dem weh yuh a par wid. Mi give a fuck bout yuh and dem. Yuh and dem cyaan suck mi pussy. Mi tired a unu, man. Mek mi live now. Yuh have a good friend and yuh lose mi. Ah? Yuh never appreciate mi. 'Cause yuh think seh I was gonna do dis forever. No, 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 no. Mi tired a yuh now. Mi tired a bloodclaat yuh now. 'Cause yuh annoying now. Yuh annoying now, bloodclaat. Yo, mi never have a friend weh annoying so. Mi and people stop talk and dem just block mi and mi block dem and we move on. Every day, so every day mi a post now, yuh a put things pon yuh page now. Yuh seh yuh troublemaker, yuh seh yuh a troublemaker. Yuh seh yuh love trouble and people nah trouble yuh. Why yuh seh yuh know? Alright then. When I ready fi yuh nasty thinking bloodclaat, I want somebody tell mi something and yuh want see. Huh? And mi nah trouble yuh. Mi nah trouble yuh and yuh riches dem. Mi deh here so right now mi a try look for something inna mi room and mi cyaan find nothing. Where mi cyaan? Don't mi look from inna mi bloodclaat room. And then now people, then now people come seh mi seh yuh squeeze. Mi never know, mi can seh. Di girl dem even call mi and tell mi seh, mek dis see why di people don't like mi. So di girl dem even call mi, and somebody else call mi, yuh know. And seh mi weh yuh write up on di piece a excitement. Mi seh, what kind a mix up dis in America, mighty God of Daniel, mighty God of Jesus? Why yuh nuh leave mi alone? God know, leave mi alone, mi nah look pon yuh. Mi nah bloodclaat look pon her, yuh know, people. Unu see, she a trouble mi. Unu see, she tek di picture from my thing and start new mix up. Alright then. When mi start get up already and cuss her and cuss her and cuss her, unu don't see mi a get crazy now, because mi ain't trace her like dog. Leave mi alone, man. Mi nah trouble yuh, mi a tell yuh, lady, please leave mi alone, leave mi alone, leave mi alone. Mi nah bother yuh, mi nah bother yuh. Mi a go down a di station and tell di police dem seh yuh harassing mi, and mi can't tek it no more. I'm uncomfortable, mi can't live in peace. One lady a harass mi pon IG, and mi can't tek it no more, no more, no more. Mighty God. Mi a go, yuh know seh mi a pray and like God nah hear mi too good. Mi fi go down, mi fi go, mi a start go, mi a go cry now. Mi a go cry to God, mek God hear mi, 'cause mi can't bother wid yuh every day, di same bumboclaat thing wid yuh. Mi a look fi di glasses. Look like it deh inna mi luggage. Mi buy two Fendi glasses and mi gi her one. Mi buy two a dem. Mi order it from Bloomingdale's. And mi seh, mi friend, yuh know seh mi order two glasses and mi gi her one. Yes! That's okay. Okay, if it's me, it's okay. But why she a put up, di girl dem nah trouble her? Di girl dem don't know seh mi right dat. So where she a go wid her mix up? Huh? Di girl send mi di picture and seh, "Kim, remember this picture? We look nice and rare." Mi seh, "Yes, remember." She seh, "Remember those days dem?" Mi seh, "Yes, a true, man." She seh, "Stop it," and di girl even tell mi come off a social media and stop cuss and go back to miself and thing. I seh, "But she a trouble mi, yuh see. Yuh a start new mix up." Di girl even call mi and tell mi seh, "Yuh a write up thing." Mi can see di people dem doing a di bagga bagga. And somebody screenshot mi and mi seh, "What?" Mi seh, "No, man." Mi just put out di picture and mi seh, "Bwoy, a two good friend mi, two nice Jamaican girl, dem never sit down wid Brandon and chat mi." Yuh sit down wid Brandon and chat mi, that's why yuh tek di picture. Yuh know yuh sit down wid Brandon and bloodclaat chat mi, that's why di bloodclaat cap, bloodclaat fit yuh. Yuh tell Brandon, "Mi have man, mi have two man, mi have three man, mi have four man." That's why mi tell Sean, yuh have bumboclaat, two bloodclaat man. Why nuh leave mi alone? Leave mi alone, man. Yuh have mi Bless, yuh have Shauna, yuh have Ugly Muggle, yuh have di other one fi par wid. Leave mi alone, I don't have nobody, just mi and Jesus. Mi a par wid. Leave mi alone, no, man. I'm telling you people, wait, no, mi a look fi di Fendi bag fi show unu seh di woman. Mi a go look, if mi nuh get it, mi a go post it and show unu. When she left mi di bag, mi bag never reach yet. And she trying fi style mi. How yuh fi style mi? Show di people dem di shoes mi buy yuh. Mi pay $800 and mi get di black and yuh get di pink. A $1,600. Tell di people dem seh we go a Manhasset go shop. And yuh waan buy a Louis slippers. And yuh credit card couldn't go through. A nuh mi bloodclaat buy fi yuh. What she seh? Lord Jesus. Yo, mi can't bother wid a lady deh so. Today festive, no bloodclaat. Mi a look fi di Fendi bag. 'Cause mi nuh know weh she a go. And even if mi borrow her bag. Yes, mi borrow her bag. Yuh borrow mi wig. And mi tell yuh seh, tek di wig. She nuh have no husband, she too bloodclaat. Yeah, Sean is her boyfriend. She too. But she nuh leave mi alone. Jesus Christ, Father, mighty God of Daniel. Mi nah look pon her, yuh know. I think she love, she like hear mi mouth, yuh know. She like hear mi mouth. She like mi fi come and cuss and gwaan like mi nah nuh sense. She seh she don't like mix up. She nuh do mix up. And mi put her inna mix up. Unu don't see I post nothing bout her and put something on mi page bout her. But she gone try mix up mi and people, so she mix up. Alright, yuh know, so she love mix up. Alright, and if I want, I can tek out something out of my and mix her wid some Jamaican dem, and dem a waan know weh di fuck mi get know dem business from. If mi, Bigfoot, leave mi alone. Don't mek mi tek di woman picture and put up and write up weh yuh tell mi bout di woman. 'Cause di woman a waan know how mi is a Costa Rican and know her business, she and her husband business. I don't want a friend from her, she too wicked. She hate, di girl weh lock mi up wid her ugly bloodclaat, she tell, she hate di girl, she hate her and she lock yuh up, hate her. I know mi see she and di girl, and she a put up girl fi birthday and dem ting dem. Mi nah look pon she, mi nah, listen to mi. If yuh seh if mi and she did cuss and cuss, she tell lie. She seh mi gi gunman money fi kill gunman. Our country people dem. She seh mi do all a dis wickedness. She go, mi can't see miself, mi and her a friend, because look like she want dem kill mi. Mi nuh know why she want dem kill mi for, mi nuh do her nothing. I know mi nuh do Bigfoot nothing, yuh know. I know mi nuh do di woman nothing. I know mi nuh do her, I know mi nuh tell one lie pon her. Not one lie. When yuh see mi a cuss, not even one lie mi tell pon her. Not a lie. Everything weh mi seh a true. And everything, and di likkle thing wid di restaurant, because she fuck mi, and mi just done her because she too bloodclaat mix up. So mi just seh, 'cause mi used to go to di restaurant go eat. Even one lady come and seh, "Kim, yuh used to, yuh used to bring wi deh go eat." I seh, she just piss mi off. So mi just start. Yeah, yeah, but she not supposed to be happy seh mi a follow her. At least mi learn something from her, though. At least mi know something from bloodclaat yuh. At least mi learn something from yuh. Ah, but yuh mek it seem like mi a trouble yuh. Yuh mek di Jamaican dem feel seh mi a trouble. Mi nah trouble her, yuh know, people. Mi nah trouble Hope. Hope a bother mi too much now, man. And mi nuh remember Hope. Hope send Tuffy fi trace mi. And she supposed to keep Tuffy baby party. And mi still help out. Yuh cyaan seh I pay her bill fi her. Yuh cyaan seh mi pay her bill fi her. 'Cause she supposed to help Tuffy wid her baby birthday. And mi still have mi goodies and mi give Tuffy something and Brando give her something. And she still don't appreciate nothing. Mi never tell Tuffy fi cuss her. Mi tell Tuffy don't cuss her. When Tuffy cuss her, mi deh inna my country a do my business. So, yuh know seh, da da dee da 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 da. I just want unu know seh a she a bother mi, and mi nah trouble her. I waan go a station and lock her up. And tell di police dem, she's harassing me, she's harassing me, she's harassing me. Mi nah trouble her. Why yuh people dem nuh inna mix up? Why yuh gone put di people dem picture up on yuh page for? That's why yuh get inna problem. Yuh put Brandon picture up and mi put back yuh picture 'cause yuh too mix up. Instead of yuh done as a big woman, yuh keep on wid di thing, di thing, di thing, di thing. Huh? All if mi dead, mi nuh want yuh go a mi funeral. Don't come a mi bloodclaat funeral. Yuh hear mi a tell yuh? Don't come a mi fucking funeral, man. Tired man. Nuh see, she a trouble mi. Why she a put all di people dem picture? Why she a put all di people dem picture for? Why yuh a put all di people dem picture for? Why? I put it on my bloodclaat page. 'Cause a my bloodclaat picture. And dem is my friend dem. Yuh nuh know dem from no bloodclaat way. I mean, mi can bloodclaat know dem. And yuh a mek mix up. Yuh a mek bloodclaat mix up. Hold on deh, people. Di bag deh some part here, yuh know. Mi look fi di bag, yuh know. Di Fendi bag. Mi haffi find a bag, yuh know. Mi just see di bloodclaat bag, so mi get mad and kick down di bloodclaat thing deh. Yes, mi nuh know, Uncle Foot, mi nuh know. She like, she annoying, man. Like, look like, mi nuh know. Look, mi nah lie, mi haffi go round go tell Sean, mi go look fi yuh. 'Cause look like yuh want some fucking a yuh hole. Because this can't be true. This can't be bloodclaat real. After yuh seh, di police dem tell yuh seh dem a go lock mi up. Okay, mek di police dem lock mi up, I know yuh a go do time. Yuh still come back again and start mix up wid people. Huh? Yuh gone tek di people dem picture. Yuh gone go write up, write up, write up. What about if mi put up di people dem picture weh yuh chat? Di Jamaican people dem waan know how Kim know and Kim a Costa Rica. Leave mi alone, y'all lady. Just please leave mi alone. Yeah, mi a beg yuh, leave mi alone. Leave mi alone, leave mi alone, leave mi alone. Ah, leave mi alone. Mi nah look pon yuh. Mi nah trouble yuh. Yuh a mek di whole Jamaica feel seh mi a trouble yuh. Kim is not Jamaica. She cuss and she a bother mi. Hey, lady, leave mi alone. Yuh hear mi a tell yuh? Leave mi alone. A dat mi a tell yuh. Leave mi di fuck alone. Yuh know seh Hope gone put up di picture mi put up wid mi and Kenisha. Hope gone put it pon her page. And come, yuh hear? Yuh hear already? So yuh know what I tell? Yes, but this and bout that. Yuh see? What about mi bloodclaat tell people dem weh yuh seh bout dem? Mi nah tell people weh yuh seh bout dem. And mi nah do it. 'Cause mi friend dem, so mi nah do dat. So yuh too wicked, mi and yuh nuh sit down chat nobody. Why? Memba seh yuh go talk di people dem, when di people dem go ask mi bout bloodclaat milk fi dem baby, memba seh yuh go pon Flatbush go chat di people dem, yuh know. Seh all dem man mek bloodclaat money and dem a borrow my credit fi buy baby milk. Don't mek mi talk, yuh know. Just leave mi di fuck alone. Ah, da da dee da da da. And yuh know, so what name don't call mi and tell mi, and somebody just send mi and seh, and show mi. Mi seh, "Jesus, Father, a weh coulda cause all a dis? Yuh chat mi, dem chat mi, mi chat dem. What's the point?" Because I used to chat dem too. Yuh chat dem seh dem wear bloodclaat fake. Dem man wear bloodclaat fake. Di whole dancehall wear bloodclaat fake. And yuh tell mi dat, yuh know, mi nuh know di people dem, 'cause I don't know where di people dem live. I don't know di people dem pocket. I don't know where dem shop. I don't know nothing bout dem. So I can't know di people dem business. I cannot know di people dem.